Gimana hari ini? Lebih baik kan? Aku harap begitu ya. Walaupun terlihat baik-baik saja ketika diremehkan orang lain. Ya, aku harus kuat. Aku harus bisa membuktikannya. Membuktikan bahwa aku tak pantas untuk diremehkan. Sulit sekali memang. Sulit sekali berhadapan dengan apa yang seharusnya tidak berhadapan denganku. Padahal aku memiliki hak untuk membalas. Aku memiliki hak untuk melakukan hal yang sama dengan apa yang dilakukan orang lain. Tapi entah kenapa aku tak bisa. Aku tak bisa melakukannya. Aku tak mau melakukan hal bodoh yang hanya untuk membalas apa yang aku rasakan. Entah kenapa aku merasa sakit ketika ada orang yang merasakan apa yang aku rasakan. Oleh karena itulah aku berusaha tidak membalas apa yang orang lain lakukan kepadaku. Aku tak ingin orang lain merasakannya juga. Ya, walaupun ini berat untukku, tapi aku sudah berjanji. Berjanji dengan diriku sendiri. Berjanji untuk menahan apa yang seharusnya tidak boleh aku lakukan. Melakukan tindakan yang membahayakan orang lain. Sulit sekali memang. Sulit sekali melakukan itu semua. Tapi ini adalah tindakan yang benar menurutku. Maka aku harus melakukan ini. Entah mengapa aku ingin mengatakan ini kepadamu. Iya, untuk kamu yang mengalami hal yang sama dengan diriku. Mengalami masa-masa sulit seperti yang aku rasakan. Aku mohon, kuatlah. Kuatlah dengan apa yang terjadi dengan dirimu. Bentengilah dirimu ketika ingin melakukan hal-hal yang akan membuatmu menyesal. Jangan pernah berpikir untuk membalas dan melakukan hal yang sama kepada orang lain. Ketika kamu melakukan itu, artinya tak ada bedanya antara kamu dan orang itu. Aku mohon, balaslah mereka dengan pencapaianmu. Balaslah dengan tindakan yang tak akan merugikanmu. Ketika kamu bisa melakukan itu, artinya kamu sudah berhasil. Bukan berhasil melawan orang lain,